Langpera warke parlo check are to clear up club along CPIML atum cerok tok amai kang ni. Ingdeng ke thom manja press club executive meeting mate krungting saya amai kang nipon. KSA asong atum pen 6 sidul aja kong kacerai kom ji aputhak dipwarong supialong kace songpon. Kula hem lo kachar lio somara phanlo thanam de pin po akoi kipia puthak puthot Abraham timung pen pherangki amai ke phapon. Abraham timung amethang ahem along pherangki amai ke phapon. Abraham timung hamren rong supi pen kilometer nerkep dojika helorong nihang phunga pam LP school along headmaster. Lason sekiram tang ani hamren KSA atum pen kaumdam hodbang so school along lokethan jikal se school teng hap pling poke. Abraham timung phan akoi ke pithap. Awak kedam tanga cikloma lom alang li keso det pen ajok school damun edet poepet setame alang li hem asorsi hadak arong asor inut hek mucot aphan assistant teacher bipon lo lapen alang li phan posetame ajiklo ajonang tabai nong bipon lo lapen alang li hem asor same schoolong damwer pusi than pachin bipon lapen alang li school damun edet posetame alang li hem pen positame phone pen cingki ci school kedam ma kedam dema puke kaita berita ci enweb Lapen halabang so sekolah long nilitum kedam kebang stame helo ikpik ajok nilitum hempen kebar adap polpai troksira ajte malom pen hada keleke polpai sekebra ajte malom si dedam dam monsunami sekolah long osomar tum inut awet teti lapen hadak arong arat atum stame osomar lokachar lepan school dam pen apor sirket kalete sirkebra ajte jongsi ledam tong on e polotang te api apotum stame inglong arit kam ke claim po lagi oso api apotum sta kicok cek hidung do pusi Abraham timung ahema sorpen perangki angno nang kanang bucin idun homson dari report KBDL News. Helowing apo sidak pen 7:30 nitung dampo en kehadak 10 nitung lipo sita osumar tumabang inghong gedet titi api apo tumbang kam kiklem aphan dampo amader olo wangot puna jehang det titi lapu amasi nili tumbang ke konan ma arit ahi di tan sini ne amasi inthum don tek det ko dam na titi ta do aku api apo tum tek nai tua bangke methang tum ninji sita la apo rateng kana kapang hom ji nangka pidun ji phan bol I lasi api apo tum ta jibol I nangji pen government a school lage baji proxy nerkep lage cengce na hok a school ta 9:30 baji sirke baji ke sice lage government a school anke apo sila anke usumar tum inghong nai lape api apo tum ta an ke panghong nai apo lo amasi inghong hede titi ama nili tum mangke helowing pen sikida lak mesen po ada usumar phan lang dam po awidet titi ako jirang tuju amasi ke hada arong aswara bangta pradruk titi amasi rang wede lapua alam ta do nili tumpanan thedun ong wede po rang wede ipu kaning accident ho dam ide hota he ma sorta dam do ason Padmi vosig ni phaing koraner ke ban ni bolong komanji bahoni adorso clear up club along CPIML atum cerok tok amai kang nipon along mai che phaim pon lake long kiram tok bi lapen mai long alhi amana ping pen kache tong don lake abarim EM Robi Kumar Thangchu lapen CPIML Karbi Anglong District Committee pen Ronjit Kramsa chitong don lapen arisang hotum ta chitong don Bangso amai long Robi Kumar Phangchu kapachini pon atengki non ke bang MP election akot ke BJP lapen Congress atum aphan parem ji aphan jongsi regional party lapen hemprek ke hang asong pen chingrum ji pelotang te nitum CPIML ta nang chekrodun po pusip herangke athengno nang pachini don olong kama ji pen chirsong singna report KBDL News Hamren Division mate West Karbi Anglong along ke dongkam along si nilitum 25 June ni labangso meeting joint extended meeting ke dopon bangso meeting along Theglong lo candidate lapente election agent rata tumta penangan vote lekom hek pustame isi spirited lasong si Theglong puthot nilitum engdeng ini tarikin ko raner ke June ni si ini dak bukule district along mangke joint extended ame ke dopon ko anarwe kejang mongstame iltum dak difu gideon along long proxy adim niltum chipate dun along candidate lapente election agent kadugo beta se tongpet pen ini labangso
assessment lapen de experience labang so council pilli ka hut itu ke popon ke thek onlong along abangke ni tum pini waida punching wai poniklo asi popular district secretary in charge longkiram tok bi inpen pini mai chepeng puponsi pini ni tum kedeng pon alam ke puthakan ni tum BJP phan KPRMG phan jongsi mahagotbandhan ba alliance lason jongsi do kote podai nil tum ke labangke ningarong alam lo isigat ke do jongsi lason chingrum thik thik bodang ni tum jongjung mena benar dan stamne aku itu ke phan ni tum kachisi pon labangke Bosik ni phaing kora nerkep ani analo por phai krisia pon malom pen manja press club asai hem along ingdeng ke thom executive meeting mate ingdeng ke thom krungching sai amai ingni pon labangso manja press club ke sing lakke ke damtang ani surihni ra ingkore si phai kuni achiklo ni phai ingkora ke thom ani manja cattle farm along si sengpon lo lapen halabangso ahut mai puar pulak dilip hanse aphansi jedon sarpen tekpon lo bonsitame labangso lang alangli hanse asangho abang methang asai kaceklem kapang ar pig ajok mai puar pupen pasun ponsi puthot abarim kongchun bang mongol sing ingtia phansi jedon sarpen mai puar pupek pon thu mai pu mongol sing ingti kongchun bang Robinson Crow dun mai pu Amirson be lapen Indrajit Teron rapchon bang Joyce Senar lapen Prodip Rongphar dihin rimbang Elvin Timung Johnson Rongpi lapen Momita Timungpi pachathang chun bang Rajesh Hanse Hilson Rongphar Ronjiti Solapen Sumitra Teronpi Saihem Chunbang Sarlongki Tokbi Klembangku Abraham Tisu Lapen Sarlongki Tokbi Nolamat la amen kisung pon atum ansi Manja Press Club along kemisen atawar kewan ji aphan arpuden pon lapen rongrop arlo kisung ke boy doan along kacerap cetodun ji aphan un an pen arja pon poputa bangso amai along pen mai pu mongol sing ingtia hin pen than pachani pon manja pen salong kita wi report Kabideli News tang ke president arpu kado we chebak etlong sitame president abang silent dogok lo alangli kopi aning koi potong ni to mala bangso manja Press Club a members do ala pan kita nang strong ni labang chi dalo sita melang le pan ning ko dam la pugali alang li ta pina sai do kok kai po amasi ni to ning kan play ina rang long ke foundation data port an le bom lo abala amasi ni to kidam tan 22 arni second executive pang ni lo hala so si ni tum chingwai lo je ilitum la president cabinet president salede pen ke kamiklem ke chok chelo pen ke kamiklem ke lapon ki claim dam nangjilong pen ke claim dam mune det po lapen pine kisung ke bolong sutame kachirap men kachirap pon theke det po pula so members to ben labang so lam thewan lo wan pe si lilitum halabang sorni machi litum arpu bang president lapen secretary lapen ke papleng nangjilong litum larpon lo lapen halabang sorni ke larpon dam tong thek thedim non ke ako pini si litum larpon lo nasi nilitum pini isi executive la third executive long arpu ke papleng abangela lo president la non manja Press Club long ningkan hini aboha phan president ke pangni pon mate president ke pacho pon ke nili phanse jong pon lo nili men la ke morsing thi la pen ke general secretary la bang ke Robinson Crow la polang lian lo general secretary lo la pen ke vice president la bang ke Amerson be la polang lian lo la pen ke akwa dun thu a vice president la bang ke Indrajit Teron la pen ke AJS Joyce Senar AJS adun AJS labangke Prodip Rongphar Karbi Student Association mate KSE pencepatir pipon 6 sidol aja kong kacarai kom aputhak mate khai long ri kacarai kom aputhak patami bosik ni phaing koraner kep ani anikang sampor phai trok sia por malom pen amethang asai hem dipu rong theang pen bangsuri isi amuluk sosia atum nangbar si dipu ahithi arlo kachesong amede puthot rat atheng no chepaklang ponsi kachesong par ompon klub Bangso kachesong almung kache jeng pon bom afut ke hang kataram pon lake Bangladeshi go back KSA long live Bangladeshi Murdabat no trading license to non tribals no land pata to non tribals pupen chenglok ason ke hang kataram ponta padopon Hithi malom almung kache jeng pen kache song padopon det aphit puthot dipu rusenson sing ingti amir biri atheng nolong mai padopon mailong kache than pon ki Pini si kache song ke cheng pon lang
pinike just demonstration asonsi kachesong ponchot lang non kewang jelang arni ke puthot akhir intang rak pen Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong arlota akhir intang rak lapen armung ong dung ban si puthot chesong pontu nangji puta chethan chemu pon labangsok kachesong amede aputa KSA amai puthang sing timung kaning ja puthak arjikta divupen rajifrong pi report Karbi Daily News tame Inglong asok kalidere tum Karbi Anglong Autonomous Council long election ki thudun non pupen kalilo aprang le thudun bomlo tibon same non aphong abang bang aso tumhan aho or piong chot pasi non duta Ajit Kumar De polam kali nitum ke Inglong asok kalidere tumhan ki nitum ticket pipe denangji bon tame sai jok je ke thek thelo ne ma kopi ka ma tha peng lo ne Karbi Anglong Autonomous Council penta Inglong asok kalidere tum putame ticket pipon de lo ning oi memelo hai ta hai de lo lasi non labangso non EM kachi bagalong Ajit Kumar De polam kali Inglong asok kali dera tumhan ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CM mata EMR pipon pe denangji latuman isiba kali son pinangji ili siba kali son pipi plote latum awe tang ciplang bompol lasi alang tum hai delo koson medong hai del ne itum ta konan ne Karbi khai da kichok ne de koklo lasi non putol so kachi kichok cebang tum repeat ang nelo lasi kiwang jilani non penabdik Karbi Anglong Autonomous Council long Inglong asok kali dera tumhan EM kipek protang ten itum Karbi lo charles somen kachi song sudagji pusini pinal bangso thingun linding jipon ini tum Karbi kilu kilo maratum abatai tin tamil ludun bom insam nuri lasi non kiwang jilang arni tali tum Karbi aratum ning sivet kengkami sivet che jorpon pera itum jongsi ning sivet do tek the protang te non ki do bom government tum penangan bidikang limpen Inglong asok tum hanang kiber jipan bor ipik lasi ilitum owe kimi pen cenglok sarpi doan lapen Karbi arat doan ilitum cerok tokte lapen ilitum han jongsi ipeng vet do de protang te non ki do bom government tum ke ilitum han idong thipji lasi pini labangso kachi song litum mithang jongjung phangali lapen kachi song chipajoy tali ilitum India ronlong ki tok pidak itum ajak ding kluman kimang article 244A tamen ningkan fikep sosial itum Karbi Anglong rat kachi song central government pinon state government punon itum Karbi Anglong Autonomous Council punon thang initiative NA lapen asap sowet ajarang thek ta kikrang itum thek danong li article 244A pa jonji pan lapen ilitum Bharat kacharia lo along masitok anglo ilitum han akirai pi ilitum han Inglong asoja kong 6 schedule ateng ilitum Karbi Anglong ma dima hasau tung kitu kithak Inglo longle ron punon methang kapre customary law puno kachipang tangji aphan penaan itum 6 schedule long jakong kipido bon tame Bharat kachari aron along itum 6 schedule nang tokpitekang ang tame nona phong election hot ilitum chief minister Dr. Himanto Biswa Sarma ki along mailong kadingji dam je Inglong asok kalide tum hantame pota pipon po Inglong asok kalide tum hantame trading license pipon po pulutang te kopia 6 schedule lake itum pan ang kilang rem ma Indian a constitution pan labangso a government tum honor pingtung teded ma athe labangso 6 schedule labangso Indian a constitution mate tok pakejoy chot ma arjumi me alam itum pan ijakong yanwan nang thikpi detame halaso yanwan bang phansi ka tirwa thu pulatang te itum mo kiwang jilangan ni ke kopilo ke chupo the Karbi Student Association has organized a torchlight rally in Difu town to make them aware to everyone that Karbi Anglong is a 6th scheduled district and all the citizens of India should understand the sentiment of 6th schedule. 6th schedule is a legal and it is inserted in the Indian constitution. But the central government, the state government is trying to dominate and trying to violate all the rules and regulation of 6th schedule. Keng kami siwet pen kam kemang bitu apong tami tu hang taram lo. 2013 no ta hang lo non puthot ni lichu ni ring tu lo itum isiwet do de plotang te itum khai jing kontek te. West Karbi Anglong aha waralong itum science stream kavidat ki therapy me lake Karbi Anglong Autonomous Council do failure lo pusini ma thadamji. Athe district PP ko hala bangso district fan kapre ka department koson si paching thunang ji ma education pen chenglo kapre agriculture sector lo koson si paching thunang ji ma hala ma tha desi tum district tami alang thak kurang ji ta non itum thenglong lo
itum district hak de tame ke Charlie avar saya bangke West Karbi Anglong lepa pipilang kipa pia join si nonta itum science stream avidero laki Karbi Anglong Autonomous Council Education Department of Failure lo pisi mata open ke tikoi dunde trading license ta Anglong aso kalite tuhan ki PG po ke Karbi lo Charlie soman tikoi dunde lapen Karbi Anglong Autonomous Council of Harman itum separate electoral selam wegnang ji kitamtang penana song tum song lo halabang so kachi song chun po dok puthot chun pon pedet kopia po chun pon pedet charjumi me alam kopia po chun pon pedet itu Assam government itu goti high court pen lampaklang airpit kopia po pachun dekhedet charjumi me alam kachi halai akimang penaando kachi hala so akimang pen itum pini puthot dak di po hiti long tamela bangso akachi song bang itum laan sia hor ki piji masi ka dok ka be arat phanchu pha pon si itum la bangso akachi song me de puthot ing thul pon thulo nang le ingdeng kre hini lapen de graduation nang deng ki untang lama jongsen nang le ingdeng kre hini lapen graduation nang deng ki untang lapen nang le thang na dabo reng war cyclem klang bolte nang le phan de take medo Tarsadia Foundation Tai Trust along field worker lapente medical project inghoi hini kapapleng jia phat nihang Karbi Anglong apun kecok ariso akenang sot labangso awar sai keme kachodeng non jila pente angton pen kacini jia phan aber kibipon anambar lapente gmail along humrek non